Pétur, þið unnu vinnuna vel hérna framanaf og þó að Þórsarar hafa nú ná að saxa á fórskoti var það ekki bara forvinnan hérna í öðrum og þriðja sem var að skila þessu? Jú, klárulega, ég meina við vissum að við þurftum að koma brjálaði til leik svo að mínum að þið gerðu það vorum að vinna með hvað 13 stigum eftir í hálfleik og svo komum við ennþá brjálaði út í seinna hálfleik og vorum komið með í 20 eitthvað stig og En Þórsararnir eru óútreiknanlegir, sérstaklega í sókninni og geta skorað hratt og mikið á stuttum tíma. Og þeir sýndu það í kvöld og voru komnir með þetta niður í 60 bara á einhverjum tímínundum. Og þetta var bara stál í stálann í lokin. Ómetanlegt að hafa svona refi eins og Helga Freyr sem kom bara að setja hérna 13 stiga rigning á Þórsarar. Hvað varst þú að gera með það? Varstu bara að glósa? Já, má segja það. Menn verður að reyna að læra eitthvað af þessu. Passaði svolítið að segja ekkert við hann, en svona. Nákvæmlega, en þegar við vorum að fá svona fjölbreytt framlag, það var líka kannski það sem skipti máli, sem og þessi fysíska vörn ykkar, hún nú ansi erfið eiga við. Já, ég að, við erum ekkert smá grófið maður, við erum að fá þvílíkt marga vitar okkur. En já, við leggjum upp með að spila fast eins og öll við vita og já, og það hefur skilað okkur hingað, þannig að við höfum því bara áfram. Og fast á föstu daginn í síkinu þá? Já, það bara svo leiðis, klára þetta 3-0. Góða skemmtur. Takk.